Dia apa lah karaju jadi pitih ke. Nah murah. Pitih ndak lah aduh. Oh iya di SD itu aduh banyak rasa bisa jadi pitih. Ajak si Dadang lu. Ada cari kayaknya lu. Wih Dang, meriang lu. Bos. Wih, gua ada karaju gua. Dia mau. Wih, kalau karajunya agak barik deh sih ya. Gimana? Penasaran lu ke dena. Aduh, desi dah. Banyak barang di dia kerja. Bisa dipitih dia mau. Lah, keraju bos ya. Babu enggak lah. Emang teman BEA sih mak? Banyak. Ya sih. Laptop. Itu komputer. Speaker. Banyak lah pokoknya. Bisa dipitih. Fokus dulu. Takui ini. Takuian. Aku ketahuan apa pangan? Hai bodoh nang gua. Bunga bang. Le aman lo. Aman. Ya agak malam ya. Terus yang belakang sudah. Agak malam ya anak. Jadi pasti kok. Pasti. Jadi ke malam karajo enggak? Kama pulo lah kusudin gua lah. Gimana awak lu duluan tibo. Lah jale ko lah jam bara ko ai. Nak tahu pulo jam tu. Kantui. Alah sama lang nasib. Sama lah kunyo go. Kama lah kunyo. Ailah sakit itak kaya go. Pasudan dan pecat jo le ko. Dan cari sele pengantinya le. Panik dan duitnya. Lambe awak. Mana peturuk di bos. Cop nan. Lambe. Bini beranak ketek. Kemariang. Kurang aja. Aden nang surah capek-capek akironya waang nang lamu. Tagak-tagak di sini nang mau patagak-tagak pinggang lo. Duduk lagi. Mana duduk sekolah? Ayo, duduk. Ikut kurisi. Kurisi. Alah. Lah nampak kawan ke itiat dan nampak jalan dari jauh tu bah. Iya, Sarawak lapang lah ini awak. Satu sampai lah. Kau tu buka ah. Wah, nak Tu malam jadi wah, ada membanal dah. Habis tu aku dan suruh le push up lagi kalau terlambat je. Perjanjian jam berapa tadi ke karung tu? Awak aduh perlaluan nak terima. Tadi dari jauh mengecek bini senang Melayu kan. Kini pergi kan baru tu kan. Ayo, ale mengharusnya harus didutui. Masuk lah. Waang dulu. Waang dulu. Masuk lah. Gua kan ada majangan tadi. Belah. Dikit aja jadi. Capek lah. Mau sakit. Benar. Tidak dia dulu. Kerjaan. Jadi. Waduh, dompet lah. Wih, banyak di sini ya.
Saying I love you is not the words I want to hear from you. It's not that I want you not to say, Jangan lupa but like, comment, if and you subscribe. want me